Inna matubong kaaganan, bubuas kabubuasan, yabun-yabun pa'y kuno galing tepat loyangin. Adiin, sa pagpadayon sa ngamon sugidanon. Inayon ko'y pagkotong, inayon ko'y pationg, ibuyog ko, anak ko niwan lahat.
There you have it, ladies and gentlemen, Tribo Buralakaw. From Kalinog National Comprehensive High School. Sa liwat, palakpakan na sanda! Grabe man yung performance pa. Nagatapok ang yabok. Okay, yabok. Pero way gaon tatanga nga no? Why kung tot yapon, sulod yabok mo.